Hoki mai anō e te iwi, hei tānga manawa mō tātou, ko te kawe mate o Tainui i Tūrangawaewae marae i te tau 1998, i mua i te Ariki nui, Te Ātairangikaahu. Kai raro o ngā tohu o Te Ariki Te Paeru Nui, Te Iti me Te Pani, mai Mōkau ki runga, tae atu ki te kei o te waka o Tainui ki Tāmaki Makaurau, ka whakatau. He maha ngā mea kua hinga i roto o Tainui, e hinga nei i tēnei rā i ngā marae o roto o Tainui. Ahakoa rātou kua huri ki tua te ārai, kei konei mātou e mihi nei ki a rātou, te hunga ora ki te hunga ora, mihi nei ki ngā wairua, ngā mate o tēnā marae, o tēnā marae i roto i te rohe o Tainui. Ko ētahi o ngā āhuatanga i kawea mai i te rā wairua nei, ko te ngeungeu tarairirangi Zisto o Ngāi Tai, te kāho Wiremu Ānaru o Ngāti Pāoa, me te maha noa atu mai te nehenehe nui o Maniapoto tatū ana ki a Kauwhata me Raukawa kai Manawatū i te tonga. Nā kē te mātotoru o te tangata kai te whāia tō i ngā tikanga whakarere iho, tūturu he paenga tūtara kauika. Tēnā hapū, tēnā rohe, tēnā karangatanga. Koinei te āhuatanga o tēnei rā mō te hunga kua huri ki tua te ārai, huri atu hoki i ngā mate i roto o rāwāhi, i ngā pakanga o ngā wairua kua huri atu ki tua te ārai i roto i ērā whenua. Ki nā kawa koneki, āpōpō ka tūwhera ake teneki riu ki ngā mano tini o te motu. Ā, koinei ngā mihi, tēnei rā te mihi o tēnei rā, ngā mihi o tātou mate. Oro i o tātou marae maha, nā roto o Tainui, Tainui waka. Ā, ki tēnei rā haere mai nei, ko ngā mate o te motu. He maha ngā waka e tae mai āpōpō. Te kawe mai o ratou mate. Nga mate o tena marae, o tena marae, o tena karangatanga, o tena karangatanga o te motu. Whakaeke mai ki runga i te marae o Turangawaewae me nga nga mate pikautia mai ki runga i tenei marae hei mihi ma te hunga ora o i to Tainui e huihui ai nga mate te rohe o Tainui me nga mate o te motu. Engari mai anō te ao matemate, kāre kore ka puta mai he oranga hou. I tua atu te reo ko te Karaneihana te Ariki, ko te rā whakamutunga, ngā mahi ngahau, ngā haka, ngā mahi ngahau katoa e pā ana ki ā tātou tamariki, i ō tātou mātua, i ō tātou whaea. Koina kua tā mai mātou ngā rangatira, ngā kaumātua, te puna roimata, ngā kuia, te hunga whakawhanaunga i te iwi, me ngā rangatahi heke i ngā mokopuni te whakanui tōna rā. Puta mai ana a Tūwharetō me Te Arawa, hei pīkau mai te ahu o tō rātou ariki nohoroa, a Hēpi Te Heuheu Tūkino. Kai āpōpō, ka tū te rā wairua, arā, te rā kawe mate mai o ngā iwi puta noa o te motu ki tēneki te Koroneihana 32, te nōhanga roa o Te Ariki Te Paeru Nui ki runga i te ahurewa tapu. Mai Hinikora atu i te marae o Tūrangawaewae ki Ngāruawāhia mō Te Karere.